Hamjakma le hamjakha, omo hai khoroksa borokno. Bono pogwi bo manliya, tei bono manani ani kwpalo kwrwi. Muitu mano a kokthairok, nwng salangma biyang thangbaikha. Ani tamo chaya tongwi ba nwng ano aswk dukhu kosto rikha. Nini bwkha ba aswk da rakha, kwlaisa khe ani bwkhano swbai rikha. Ereng wngbaikha joto imangrok. Rapjak bwkha tongmani joto kwrwk thangbaikha. Kaham tongmani chini kereng kothoma. Aswk hamjak tongbo chini malaithai kwrwi. O ani khachuk, nwng kwrwi khe swrapsa phano kha tongthokya. Sapung hopung nono mang rutugo, bahai nwngba aswk bujiya wngkha. Bisas khaiwi nono hamjakmani abo ani da chaya wnglang? O ani bwkha, nono tei bwswk methep tongsinai? Nono karwi swrapsa phano tongna naiya ani o bwkha. Salbrum nono rutugo, phiya nwngkhe biyang jani kobon thangkha.